Perkenalkan, nama saya Alika Rosa Aisyah, NIM 053 dari kelas PG PAUD 2019B Universitas Negeri Surabaya. Di sini saya akan mereview predictable book yang berjenis cumulative story dengan judul Bear Snores On yang ditulis oleh Carmel Wilson dan dirilis pada tahun 2002. Buku ini terdiri dari 40 halaman dan diperuntukkan untuk anak usia 3-6 tahun. Buku cerita ini menceritakan tentang seorang beruang yang sedang tidur pada musim salju. Dan tanpa disadari, banyak sekali hewan-hewan kecil yang masuk ke dalam gua tersebut karena di luar sangat dingin. Mereka membuat teh, membuat jagung, dan kemudian mereka mengadakan pesta. Pada saat mereka melakukan pesta, tiba-tiba beruang tersebut terbangun karena terganggu. Kemudian beruang tersebut merasa sedih karena tidak bisa ikut acara pesta tersebut. Kemudian hewan tersebut membuat pesta kembali. Dan akhirnya beruang pun senang. Bear Snores On. Cerita pertama. Di sebuah gua di hutan yang gelap dan dalam, melewati musim dingin yang panjang, tidur seekor beruang coklat yang besar. Cerita kedua. Beruang memeluk dirinya dengan mata tertutup rapat. Dia tidur sepanjang hari, sepanjang malam. Angin dingin menderu dan suara malam menggeram, tapi beruang itu terus mendengkur. Keempat, seekor tikus mungil terpikuk-pikuk, berjinjit, merayap, merangkak di dalam gua dari butiran salju yang dingin. Kelima, tikus mencicit. Sangat basah, sangat lembab, sangat gelap. Jadi dia menyalakan ranting kecil dengan percikan api. Cerita keenam. Bara api menyala dan angin tidak berhenti, tapi beruang itu terus mendengkur. 7. Dua mata bersinar dari dalam sarang. Tikus berteriak, "Siapa di sana?" Dan seekor kelinci melompat masuk. "Hai tikus," ucap kelinci. Lama kita tidak bertemu. Jadi mereka memutuskan untuk membuat popcorn dan menyeduh teh hitam. Tikus menyesap, kelinci bersendawa besar, tapi beruang itu terus mendengkur. Seekor luwak berlari cepat, mengendus-ngendus di udara. "Saya mencium bau lezat. Mungkin kita bisa berbagi?" "Telah membawa madu kacang," kata luwak sambil menyerangai. "Mari bagi mereka," nyaman dan menggali. Dan mereka menggigit dan mengunyah sambil mengunyah, memamah, mengerkah. Tapi beruang itu terus mendengkur. Tikus pengerat dan tikus tanah keluar melalui lubang tanah. Dan seekor burung gelatik dan burung gagak terbang masuk melalui gua. Tanah bergumam, "Malam yang luar biasa, sungguh badai," ucap burung pengicau. Dan semua berkerumun di sarang beruang besar. Mereka mencicit, tergigit-gigit, berbicara, dan mengobrol. Tapi beruang itu terus mendengkur. Di sebuah gua di hutan, seekor beruang yang tertidur. Ada pesta di sarangnya sendiri. Menyalakan api. Tikus bagian merebus. Lalu sebutir lada kecil membuat beruang. Dia meniup dan dia bersin dan seluruh kerumunan membeku. Dan beruang itu terbangun. Beruang berdiri dan dia menggerak. Beruang mengaum, gemuruh. Beruang melompat, mengeram dan menggerutu. "Telah menyelinap di sarangku dan kamu semua bersenang-senang, tapi aku sedang tidur dan aku tidak punya keluhan."
dan dia merintih dan mengerang, meratap, mengeluh, dan si beruang terus menangis. Tikus mencicit, "Jangan khawatir, jangan repot. Lihat-lihat, kita bisa mengeluarkan lebih banyak jagung, kita bisa menyeduh lebih banyak teh." Beruang menekuk, melahap, dan merasa senang. Lalu dia memutar cerita banyak melalui malam yang berangin kencang. Saat matahari terbit yang cerah dan jernih, beruang tidak bisa tidur. Tapi teman-temannya terus mendengkur. Ini sangat cocok untuk anak memperkenalkan beberapa jenis hewan yang ada di hutan dan juga bisa digunakan untuk sebagai pengantar tidur pada malam hari. Sekian review dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.